Non hetjong West Bengal alongri arlo BJP pen kepadopon amei along Assam alongri along ta Citizenship Amendment Act mate CAA aron vanpo mate biponpo pusi Union Home Minister Amit Shah lapen Union Ministers of State for Home Affairs Tanis Mishra pen pangdakpon. West Bengal alongri arlo BJP pen kepadopon amei along Assam alongri along ta Citizenship Amendment Act mate CAA aron vanpo mate biponpo pusi Union Home Minister Amit Shah lapen Union Minister of State for Home Affairs Tanis Mishra pen kepangdakpon aputhak abangke nelitum chedondun thekthe pusi usuka asong pen pangdakpon. BJP asorkar atum kedengpon Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas, Jati Mati Bheti pu kaike athepi along abangke ningjeponbomlo. Seta ahok abangke thangnat angthek theklongle. Non hetjong West Bengal alongri arlo BJP pen kepadopon amei along Assam alongri along ta Citizenship Amendment Act mate CAA aron vanpo mate biponpo pusi Union Home Minister Amit Shah lapen Union Minister of State for Home Affairs Tanis Mishra pen pangdakponlo. CAA aron langno aputhak ke nelitum usuka asong pen komantu ne ta kroidun thekthe lapen chedondun thekthe. Athema CAA aron kepadopon pen ladak kedo khei barim atum aphan choki chokam, rachari hamphang lapen demography ahin phere meme anpin. Kedamtang apor ahut CAA aron langno aputhak kekhamkhe padosi nelitum ahin pen chesongponlo lapen kevangjilang arni sitame chesongponbomjilang pusi ningjepon. লক্ষ্য কৰিব পাৰিছোঁ যে কাৰ্বি আংলঙত যোনটো মানৱ সম্পদ গঢ় তোলা বিভাগটো, সেই বিভাগটোৰ ওপৰত আমি বাৰম্বাৰ উত্থাপন কৰি আছোঁ অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা দিছপুৰ কৰ্তৃপক্ষ মিনিষ্টাৰৰ লোকে। কিন্তু যোনটো শিক্ষকসকলৰ যোনটো নাটনি কাৰ্বি আংলঙত, সেই নাটনি কিন্তু এতিয়ালৈকে ফুলফিল কৰা আমি লক্ষ্য কৰিব পৰা নাই। আৰু লগত আমি লক্ষ্য কৰিব পাইছোঁ যে কাৰ্বি আংলঙৰ যোনটো ভেঞ্চাৰ টিচাৰসকল যোনবিলাক আছে, তেওঁলোকক যোনটো দৰমহা এতিয়ালৈকে যোনটো আকৌ 9 মাহ, 10 মাহ আজি হৈ গ'ল, কিন্তু তেওঁলোকক দৰমহা যোনটো দিব পৰা নাই এই চৰকাৰখনে। তেওঁলোকে যোনটো উন্নয়নৰ কথা কয় এই চৰকাৰখনে, যোনটো ডেভেলপমেণ্টৰ কথা কয়, কোৱালিটি এডুকেশ্যনৰ, ভাল এডুকেশ্যনৰ কথা কয়, কিন্তু বাস্তৱত কিন্তু ইয়াৰ কাৰ্বি আংলঙত কিন্তু আমি ওলোটা ছবিটো দেখিছোঁ। কাৰণ তেওঁলোকে সেই বস্তুটো যেনেধৰণত গুৰুত্ব সহকাৰে ল'ব লাগিছিল, কোৱালিটি এডুকেশ্যনৰ ওপৰত যোনটো তেওঁলোকে সংবাদ মাধ্যম BJP kecharipon Karbi Anglong Autonomous Council atum ke quality education alamthe si kaiketa kaningje. Seta thangnat angthek thekponlongle, primary pen higher secondary school angdeng an thanbang kadure thektik. TET thanbang lapen venture school, college thanbang atum achiklo abainong mate salary kelongledet pen school lapen college an kepale dam lo kethan damji aphan penang an akesung chechakponlo. Non hetjong Karbi Anglong Autonomous Council pen kepaklangpon longle aron lake Karbi arat aphan kapasung abidi lo. Bangso aron ateng pulote kidukdet lapen kavedet Karbi arat atum ke longle apatta anta choselam thekthedet. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen non hetjong kepaklangpon longle aron kimi abang che-en thu nangji mate withdraw serak nangji. Sonsi non hetjong Karbi Anglong Autonomous Council pen Peace Development, Public Interaction Program lapen Unity, Victory and Prosperity Rally amei kebipon pen ke Karbi Anglong alongri thangnat kachelar angthek ave. BJP asong klembang atum kaprek rachari asong along chingbedun etna pu kaphere pen kechekhangdunji aphansi lahai amei meeting kepadochot puta arbokpon. গতিকে আমাৰ সংবাদ মাধ্যমৰ পৰা আমি আহ্বান জনাব বিচাৰিছোঁ যে অতি শীঘ্ৰে এইটো কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা যিটো নতুন ভূমি নীতি যিটো জাৰি কৰিছে, অতি শীঘ্ৰে প্ৰত্যাহাৰ কৰিব লাগে। আৰু লগতে ক'ব বিচাৰিছোঁ যে বৰ্তমান সময়ত বিজেপি দলসকলে তেখেতসকলে বিভিন্ন ঠাইত তেখেতলোকে unity, victory rally তেখেতসকলে পাতি আছে। যাৰ ফলত তেখেতে ডেভেলপমেণ্টৰ কথা বা বিকাশৰ কথা তেখেতসকলে কৈ আছে, কিন্তু আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ যে এই যিটো ৰেলী বা যিটো জনসভা, বিশাল জনসভা কৰাৰ পিছত আমি কোনো উন্নয়ন আমি দেখিবলৈ পোৱা নাই। সেয়েহে আজি আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে এই শাসকীয় বিজেপি চৰকাৰ তেখেতসকলে সাম্প্ৰদায়িক, তেখেতসকলে যিটো ফেচিবাদী, তেখেতসকলে অহংকাৰী, তেখেতসকলে Havar Kehar pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live.